Nasaun atu ba oin presiza ema ne'ebé matenek no iha vizaun. Tanba ne'e husu foin-sa'e sira nafatin estuda no kapasita an. Ezijénsia ne'e hato'o husi Diretór Arkivu Museum Rezisténsia Timorense, Jorge Alves W. Moris, liuhusi diskursu iha Semináriu Nasionál iha Salaun UNPAZ, sesta semana kotuk. Nia dehan, Arkivu no Museum Rezisténsia Timorense iha misaun atu prezerva, estuda, dokumenta, investiga no divulga memória rezisténsia. Rai hela dokumentu, fotografia, objetivu, testemuñu no istória sira, maibé misaun la'ós de'it atu rai pasadu. Misaun mak halo pasadu ne'e ko'alia ba prezente no inspira futuru. Diretór ne'e dehan, memória rezisténsia labele halot de'it iha arkivu ka iha livru sira. Memória ne'e tenke moris iha eskola, universidade, iha komunidade no iha joven sira-nia fuan. Memória ne'e tenke ajuda jerasaun foun sira atu komprende valór liberdade nian, folin soberania no responsabilidade atu defende dame. Estuda hodi hetan de'it profisaun ida ne'e la natoon, maibé importante mós atu koñese istória. Istória hanorin atu keta repete hikas sala sira iha tempu uluk nian. Istória fó ba ema konsiénsia. Istória hatudu kona-ba presu liberdade nian. Istória tulun atu avansa ho responsabilidade. Koñese rezisténsia mak fó onra ba memória luta nian. Onra ba erói sira, onra ba timoroan liu 250.000 ne'ebé fó an hodi sosa kotu libertasaun nasionál. Ohin loron ema hotu bele hamutuk iha demokrasia, iha liberdade ho dignidade. Emerenciana Pinto, STL News.